Tiqbae sar pyaeq ma arlawr coeqba. Aqdui ha nyaef tawf lar ma-awr ngaq nae ghaq ya-eu nar, daersaeq deuvma 3 deuv ya nga lof-aer taq mae arlawr. Ngar ga yuf ghae-awr yufkhav-euq ma. Yahweh Miqyaer hawsav naeqlaf-euq mirnae, par noeq lar nya-euq ma. Heudeuq bae yagui ngae ngar lof-aer durler mir-a arlawr. Aqjeq aqjeq mirnae nar ngar yufkhav nar lawr turlar khoer yawsaq le. Nan'ghanr paw maqaer lawr. Arnav saq maqsiq, maqtur-anr nya laer yawhaq taef lawr ngar laer noeq gar nae lawr maqtur-anr nya laer ghae haw ma dov so. Ngaq nar arjeq ghaqdoer hawq nar nyiq dui lar ngae maqnar maqghae nya. Haqgar dzaerlaf ngae, dzaerlaf ngae nar ngar ghovshaw baw jer maqtur-a basiq mawr geuf teu-a. Ngaq nar tov taev ghae le yawqjawr navluf lawr. Nar maqtur lar nya le nar ngaq cawq tiq ghaq jawr ngar laer yufkhav ngae nan'ghanr paw yufkhav ngar laer laer jawr nar aqyawf kur noeq nya-eu lof-aq ngar aqyawf bae aernaeq taq mirnae lawr. Nar maqtur-anr nya ngae khoer aqjeq jeq mawrlar maqsiq lawr guv heu lawr-eu nar, ngar aer-awr ngar heulof ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur ngaq cawba naeqlaf laer tae ghae ma. Aqjeq laer aer maqsiq naeq yir laer aer maqsiq aqjox aer maqsiq. Nar tov-aer ghae ngae tiqjawr ngar buvbur tawq ma Sanqpaq Yeqsur ngaq cawba naeq-a Sanqpaq Yeqsur ngaq cawba naeqlaf laer, khoer nuima bae arnav caelar maqsiq le arnav nar guvlar paq ghae maqsiq laer yufkhav nar lof tiqjeq tiqjeq-aer mawrlar mirnae lawr. Nar yaerbof heugar aertaq-euq lof-aer-euq Miqyaer maqhaw sar naeq lar, maqhaw sar naeq nar aqdui ha maqnoeq-anr nya nga laer aertaq-eu. Nar teumirnae ngar khawf ghaq ya mir-a-awr, aqjeq aqdui ha tov-aer par yufkhav ngae khawf Miqyaer maqhaw sar nar aqdui ha maqnoeq-anr nya nga laer. Nar yuf ngae khawf aqdui ha Miqyaer bae yasar nga laer khawf parmawf-anr nya. Nar ngar tiqkawv ja mawf nya siq, heugar nae teunav nar-aer maqtaf ler-awr lawr aerkhawf ngaq-euq dzeurlaf ngae lawr ประสบการณ์ tser siqsiq bae ngar lawr dov sor-eu jeq อุบัติเหตุ keuv ler, lokeu ngar lawr, lo kafbaf bae coeq-ir-eq lo kafbaf-ir mawr nar hawjeq-a. Ngar bae-euq laer taf nar lar laer aqyawf armar paw ir-eu gar aqyawf failof maqpan mirnae lawr nar ngar maqsiq nya beu aqyawf ir-a laer lawr nar ngar-awq yeuf yaer maqyeuf yaer ir nya. Aqyawf sarsuq ni laer ir nae ngar-awq coeq maqnar ngae nawq. Coeq nae lawr, sheuq smr sheuq coeq yar. Nar sheuq smr sheuq coeq yar nae hoyar ir nae nga lawr. Nar hoyar ir nae-euq ngar nar-aq, yaq cawv gar cawv guv-e, guv nar ngar guiqlanq sar maqngeur cawv lawr. Sheuq janr gar guv maqngeur nya le-awr yaq cawv-awr yawgar guv nya le. Nar yaq khoer cawv-awr gar guv mirnae-euq guiqlanq sar maqngeur-awq guiqlanq sar nae nar ngar khawf bi cawv ma yaq khoer lawr, ya ca lawr heugar gar, heugar yawmyaq gar cawv le nar cawv ghaq nya lawr. Ngar laer ghae lar le, laer yanrcuini pyeuf-ir-euq lawr nar saq-awq teunav nar maqghawr nya pyeuflar nar, puirpya ni pyeuf-ir-euq lawr. Nar mawq ha aer-eu gaqlar gar nae aerkhawf ngar maqaer khof nya-eu lawr. Nar tov ghae-a ler nar mawq ha deuq khawf aqjeq ghae maqsiq ngar noeq nae cirpacawv lawr-euq khoer tuf-aq lar nga bae. Nar cirpacawv khoer tuf-a ngae tiqjawr, ngaq-euq 68 aer maqsiq heumya ni, arjeq cirpacawv tov gaq. Nar aqdui-a tsawrhaq yaq cirpacawv nar heu 120 dzaeq nga. Nar ngaq-euq nar tiqpav pav lan lof gar ka mirnae heulof pyeuflar-euq lawr. Nar ngar khoerngae yamq nar haq laer noeq, or ngar yasiq mya. Hawr-a, tiqjeq arjeq siqlar gar nae lawr, ร่างกาย maqtawf saqnawq-anr nya lawr-eu. Nar khoerngae tiqjawr ngar tov siq-ar nae, ngar haq laer noeq-ar nya or, aqdui-a heu-aq saf ghawr taef khawf lawr, Aqda Miqyaer maqpar bifnaeq nar khawf tiqjeq maqpar janrnya mir-a laer lawr. Nar tov noeq nae-euq, nar ngar guiqlanq sar maqheu ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or laer, ngar shir nar aqcawq siqnya mya laer, nar ngar shir nar aqcawq ngaq bae povkhof lar nya mae laq le laer, ngar tiqjeq maqpar janrnya mir-a laer nar ngar ngae laer par noeq-ar nya siq nar, ngar janrmawf-eu jeq lawr-eu, gar mr ir maqaer, khoerjeq khoerjeq yamawf-eu maqaer, ngar-awq aernaeq ma Aqda Miqyaer-or ngar maqpar janrnya mir-a, tiqjeq maqpar ghae nya mir-a laer lawr. Nar ngaq bae heugawr noeq-ar nya heu, Miqyaer heu maqhawsav nar lawr aqdui haq lawr tiqhaeq taef-awr maqdaef nya nga laer. Nar khoer teu ngae nan-anr nae ngar khawf, ngaq daefzir heu arpoeq yawmya, yawr jav nga laer nar, tiqnan saq-aer tiqnan ngar yawdaef daef ngae heu, aqyawf arpoeq parmawr nya dzaeqlar-euq lawr nar ngar khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mya tov-aer, bighae lar-euq lawr nar, heugawr nae nar ngaq bae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq khoer, aqyaer huiqlar nya khoerjeq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr jeq saf ghawr kanq bifnaeq khoer lawr nar-euq heugawr nae-euq tiqnan saq-aer tiqnan khoer lawr yawdaef daef ngae ngaq khawf, arpoeq hawbaw-ar nae-euq nar, Miqyaer maqhawsav nya nar, maqhawsav nar, tiqnan taef-awr tiqhaeq taef-awr maqdaef nya nga laer heulof-aer mawr-ar mya-awr lawq. Aqmeq arlawq, yawdui mar muiq mya-awr sarkir kamq lof khawf dur. Aqshoe aqyuif aqnyir deuq bae nae garto ngar khawf ni arcuiv cawqguv mya-awr aqjeq mirnae nymrcif nar nyiq ghaq smr ghaq taef haw laer laer lawr. Nuijuq juq mya-awr aqgar caev byov jir laer lawr ghaq baqlar baq. Aerkhawf maqngeur nga de, aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqshoe dawqcar aqshoe gharpaw heu arcuiv ลิขสิทธิ์ tif jeq nga arlawr, teumirnae bi taeq-aer nae panpar arlawr, arcuiv gaq-ir mae arlawr, aryamq teumirnae iqbax sarpyaeq mawf nya de arlawr. Nar ghartu nymr aqdui ha ghaq yurgeuf luf-eu jaceuq sanqbof deuvma smr heu yawr duimar meuq-eu guiqlanq shardawq pyeuf nya arlawr. Sanqpaq Daqbir-euq guiqlanq shardawq gar nae aqdui ha yagui ngae tiqjawr, nawr guiqlanq maqshar nya nya laer nar khawf ni tov lof khawf shar nya mae de arlawr. Yawr duimar meuq-eu guiqlanq shardawq khawf ngeur mya arlawr. Aqdui ha janrkhof navmaqtser-aq Miqyaer nae bi janrkhof-eu laer lawr. Aqjeq mirnga aernar, aqshoe aqyuif bumui khawf aer mya, ghar haiq laer aer mya lawr yawq. Aqdui ha yawdaef daef-eu heu-aq, tiqwir navtiq naqli tiqpeu taef khawf maqdaef nya laer lawr. Miqyaer aqdui-eu baenae maqhaw sav-awr nae aqdui ha maqcawba naeqlaf nar laer lawr. Teu maqmar dir ngeur mae aqyuif aqnyir lawr. Ngar dzeurlaf ngae arcuiv garkawv janaeq mawf nya de arlawr. Ngar ngaq-euq garkawv nar-aq, arjeq-aq saqciq ciq lar-aq lawr ngaq bae lawr. Heugar ngaq-euq dawqdanq baenae lawr. Ngar iqbax paersir jawrgar nae of lar ghaq nar, irkanr jawrlar ngae tiqjawr ngaq-euq dawqdanq baenae ngar nar ardanqbae ngae nar mar toev toev taef nya laer noeq lawr. Nar aerkhawf ni maqngeur-a arlawr. Tiqnan arcuiv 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 huiqlar nae lawr saqciq pyeuf-ir-aq le. Saqciq pyeuf nar pov nar, jav ghaq tiqjeq dawv-anr-aer arlawr, ghartu saqciq bae lawr lawr, bi taqler laer lawr, yawmyaq ghaq aer-a lawr, taqler nya mae laer lawr. Nar teumirnae ngaqma khawf ni yurlaf-ir-awr nae dawv-anr lar mae ngaq baenae. Nar aer laer noeq le ngar lawr, aqjeq nar ler heu laer lawr. Ardanqbae ngae nar dawqdanq mae nar mae de. Nar tiq ghaq jawr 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 jawr-ir nar lawr, aqkuir nar lar le. Arsaq guq lafpov jeq nya ha laer par noeq le nar. Nar tiq ghaq jawr jawr par-ir nar, or haeq gar kar lanq baw jeq nar lar le. Nar nymr pov nar maqpar ngeur mya laer noeq nga lawr. Aqjox nar saqguq binyaef-aer ma laer lawr. Nar saqguq binyaef-aer ma de aqyuif aqnyir de lawr. Nar teu nae lawr, arlawr tanqtaeq tanqtaer tanqnar naeqlaf laer lawr. Tiqjeq maqngeur gar lawr. Nar ngar maqbaeq ler-a lawr, aqyuif aqnyir-awr shaqjir-eu ghanler ghanler lawr. Saqguq pov-ir taq maqngeur nga maqdir nar. Jav ghaq khoer dawv-anr taq mirnae dawvlaeq taq-euq lawr. Jav ghaq khoer mawrdo nae maqtsaq mirnae arlawr ngaq baenae navlar taq laer mae, garma-awq maqcan nya-awr dawqnur-awq maqnur nya nyi lawr, aqkuir-awq maqbaf cawq nya nyi lawr. Nar ngar mawq-awr jawrgar ir-aer-awr, ba aqpeu mae sheuq-eu bae lawr. Ngaqma sheuq nae ir-aq ngaq baenae. Nar mawq-awr jawrgar ir-eu nar, jav ghaq khoer yurlaf-awr nae tov-awq haw ngae tiqjawr, baqnar gar saqciq baenae dawv jav ghaq maqngeur nga laer aer-awr lawr. Aqjeq jav ghaq nga aer maqsiq-aer khawf ni maqngeur nga laer aer taef mae. Nar ngaq bae-awq nar keuv teu hu nyi hu nyi siq sur siq cawv jir naeqlaf lawr. Nar ngar noeqlar nya, iqnan noeqlar nya lawr. Arlawr Miqyaer-aq ngaq baenae bosav gar naeq lawr. Maqngeur lawr nawr-aq ngar yashir lawr mae aqyuif aqnyir-awr, shaqjir-eu laer ghanler ghanler lawr, ngar tiqjawr maqnar haw-awq tov lawr. Saqguq pov-aer taef nya laer noeq nga nar teumirnae, binyaef-ir khawf ni maqtaqler-a laer, yawf ngaeq-aer nyaef nar ngaeq nar lar laer lawr. Nyaef puq jir taq laer nar ngaq kuir-a laf lawr. Teumirnae, โรงพยาบาล ir ngae tiqjawr arlawr ngaq baenae shir lawr mya laer noeq-ar nya-awr iqnan lawr. Khoernan Miqyaer ngaq maqcawba, ngaq baenae maqcawba naeq nmr-a laer lawr. Nar teumirnae iqnan ngar yaerbof jawrle-awr nae Miqyaer baenae yasiq duq ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer dawqpae taeq ni yawqjawr navluf jawrluf nga-awr, Miqyaer aqyawf aqdui ha baenae arpyar daqtaq jir taq ma laer heulof-aer-a. Nar yaerbof lafkhoer geu nar siqlar mae-awr, cavkanr tiqkanr daer khawf ni gui taq jir laer aer-a Aqda Miqyaer. Nawr daefle-awr nae kuirtof armyav tof ciq-eu saf armyav pov ghawr-a, nawr dawq maqngaeq le mirnae-aer nawr aqjeq laer ngaeq laer khawf ni Aqda Miqyaer siqnya jir-a. Teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha yawganr ma laer maqbi noeqmawf nya-awr lawr, aqcawq maqmawr nya, tiqjeqpaq janr nar lawr, aqcawq maqsiq nya, nyiq ghaq bae maqmyawf dzeur nya-awr lawr, ardanq bae-aq nar Miqyaer baenae, Miqyaer aqdui ha baenae bae beu ngeur mae laf aqyuif aqnyir-awq. Teumirnae ngeur nar khawf ni ngeur mae laer bof-anr le de-awr lawr, ngar khawf ni siqnya mawf mya aqyuif aqnyir aqjox noeqluf nga laer lawr. Aqmeq laer khawf bof lef ngar de-awr lawr, guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer aqdui ha baenae siqnya jir taq mae, aqdui ha teumirnae Miqyaer maeqshi-aq yawganr ma laer maqbi noeqmawf nya. Nyiq ghaq tiq ghaq maqmyawf dzeur nya nar yawqha yawqha, nawr aqcawq baenae aqjox lav yaf nya lawr khawf ni yawqha nuima lafkhoer maqsar aqyuif aqnyir-awr. Maqngeur nar sharnoeq haw-awq-a, yawlaeq tiqjeqpaq mr taq nae jawr-eu tsawrhaq nuima lafkhoer maqsar. Yawdaef daef gharduq maqawq-a. Guvguv shiqshir lar, khoerghaq siqnya maer laf ler, heughaq siqnya maer laf ler ngaq nae mr-eu jeq laer lawr. Nar aqgar ir khawf ni khoer maqsar nya khoer lawr, yawlaeq tiqjeqpaq mr taq nya lawr. Teumirnae yawqhar yawqha yawganr ma laer maqbi noeqmawf nya-awr lawr. Aqjeq mirnga aernar, Miqyaer aqdui ha siqnya jir taq. Teumirnae nymrcif ghartu deuvma smr lafkhoer nae ghaq yurgeuf heu khawf ni yawdui marmuiq nya-awr lawr. Deuvzaq yaef baenae ghaq yalar nya ngaq baenae, yawnymr nymr laer arcuiv dzawgeuf lar ma-awr lawr. Aqjeq laer taq nga aernar, kakhof-eu jeq-aq Yahweh Miqyaer jawr-eu gar nae dovle-euq mae, dovle-eu mae. Nawq-euq guiqlanq nawq-euq tsawrhaq-euq khoertav bi keuvle naeqlaf-awr lawr. Kakhof-eu jeq Aqda Miqyaer nae dovle mae laer Sanqpaq Daqbir arnavni siqnya taq nga aqyuif aqnyir-awr. Nawq-euq tsawrhaq-anr baenae bibuq-ir naeqlaf-awq laer tanqsar nga yawq. Ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-awq laer tanqsar nga. Nar teumirnae kakhof-eu jeq laer nar yawmyaq ghaq, siqbur lanrma nae kakhof ghae taef noeqkeuv-awr lawr, arbar lawr. Ircuf bae gar pov taq kar geudov gar taef noeqmawr-a. Aerkhawf kakhof jeq ha nar nan-anr nae kakhof jeq yaqjav yaqnymr. Aqdui ha siqbeu lanma nae buq-ir dzeur ma, Yeqsur Kali-anr bae nae hageuf dzeur ngae nae. Aerkhawf ni aqdui ha aqjeq kakhof jeq loq nga siq aernar, yawqha nuinoeq lawr, yawqha shiqshaq jir lawr. Aqdui ha nar nan-anr nae aqyawf nymr iqbax maqmr laer maqaer nya. Tiqjeq-anr nae maqngeur nar tiqjeq bae mrluf mae aqduimaf lawr. Haeq teugar aergeuf mawf-eu kakhof jeq ya laer lawr. Teumirnae kakhof jeq teu Aqda Miqyaer maeqshi le-awr nae guiqlanq bi sharler mawf nya yaqnymr aqdui ha nae mrlaeq sharlaeq-eu iqbax teu lawr. Aqjeq mirnga aernar Miqyaer siqnya jir taq mae. Teumirnae Miqyaer bae nae guiqlanq tanqshar lafkhoer iqbax pyaeqnaeq laf laer tanqshar-awr lawr, kakhof jeq biza naeqlaf laer or-eu lafkhoer bi tanqshar mawf nya-awr lawr. Aqduimaf kakhof jeq nan nan nae loq mae. Sanqpaq Yeqsur lof ya durlar mirnae lawr. Nan-anr nae Sanqpaq Yeqsur lof durlar ni aqdui ha yadaef-a Kalizaq geuflar dzeur nar lawr. Nar, aqnymr pov nar, deuvma oeq-aer nae irkaq ma de-awr lawr. Ngaq-anr nae danqbae-awr nae kharnawv aryif bumuiq laer geuf ma de-awr lawr. Garkawv uqdzan nar uqcif paw-euq guiqlanq shardawq, aqshoe nar uqshawq paw-euq laer aer nga lawr. Aqnymr pov nar uqcif taw paw-eu jae yaeq nyi-awr nyiq jeq nya ngar de-awr lawr. Ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-or, ngar kur-eu gar narhaq naeqlaf-awq. Ngar guv-awr gav-eu jeq-anr yamawr ngae, nawr ngaq-anr ngaeqghae dzeur naeqlaf-eu mae. Ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr, ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq. Tsawrhaq-euq zaqdeuq-or, nawmaf aqmyan keuvni ngaq-euq khanqsaer yur-awr daq gaq-eu jeq lavpyeuf-eu laer ghae-eu le. Nawmaf aqmyan keuvni gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr gaq-awr, jaqmyawf-anr pov-eu laer laer le laer aertaq nga yaqnyir-awr lawr. Aerkhawf, nawmaf heu-anr siqnya-awq. Yahweh Miqyaer aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq tserdov taq-euq mae. Ngar Yahweh Miqyaer-anr kur ngae, aqyawf ngaq-anr narhaq naeqlaf-euq mae. Nuima paer dzuqdzuq khawf, iqbax taqmr. Ciqcur savni dzawr-awr, nawq-euq yufyar-anr dzawr ngae, garkawv heu nawq-euq nuima lafkhoer dzardziv div-awq. Deuvma muiqnya de-awr lawr. Deuvma, deuvzaq ngaq, hawr nae deuvzaq kof laer irkaq ma de-awr lawr. Tsaq-awr dawr-eu lawr-eu jeq lawrnaeq-awr, nawmaf Yahweh Miqyaer-anr taef-aer ghoe-awq. Tsawrhaq ghawqmyani aer-eu, Aqsurghaq aqdui-anr yawmuiq tiqjeq na bimawr naeqlaf-eu. Yahweh Miqyaer-or, yawshaef bya-eu nawq-euq myavpyawq ngamaf jawr-eu paw ciqpyawr lef-awq. Nawq nae ngaq-euq nuima-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf-eu khoer-aq, jaqlav ghovshaer hawr-eu aqgaf dzaruir yawshuif zamyaq dzaeq-eu yamq-anr navmaqtser laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Ngar nuima sarlaevni dzoe yuf ghae-awr yufkhav ma. Aqjeq mirnae aernar, Yahweh Miqyaer-or, nawr taef-aer ngaq-anr guvkhar maqya ni bidaef naeqlaf nya-eu mae. Aqmeq ma de-awr lawr, haeqgar aryuif tiq ghaq aerlaf nga-awr lawr, ขอบคุณพระเจ้าที่นำทางไปในทางที่ดี laer heulof aer nga-awr lawr nar, aqyuif aqnyir-or ghaq laer aernaeq mawf nya. Yawmyaq ghaq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bae nae gui-eu teu aryamq maqjav-awr lawr. Haeq nymr sarkaq marjaeq, aqdui ha-euq tae meuq lafkhoer nar beu Yeqsur Kali jan teu-aq, Iqsaqlaq laer nga lawr, aqdui ha jan mawf nar khawf jan nya laer lawr. Nar yawmyaq gar lawr yawnyir-or, Yeqsur Kali-anr jan baqdanae bi taedzae, yawjeq majeq lar-eu mirkhanq mae lawr. Yawduima shaqlof-a lawr, yawduima ghae-a gawrtuq jawr-eu yaer taqhaq-eu jeq kavmr-a deuq maqaer lawr. Aqyawfmaf Yeqsur Kali jan nar maqya ler nga-awr lawr, taedzae nga irkanr nae lawr. Nymr pyav pyav bi taq laer aer mae lawr. Teumirnae aqdui ha aqkaqzaq gharduq khawfni noeqmawr duidui mya de-awr lawr. Nar, aqyuif aqnyir irkanr jawr nae hawluf deuq lawr. Yaerbof maqya gui nya or-aer aryamq maqjav nya laer noeq deuq haeq heu ngae yufler ngae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jarjiv jiv-awr nae, aqdui ha nuima shar-eu lafkhoer Aqda Miqyaer nae nurbawq ni yufkhav khar-euq-awr lawr. Maqyuf ler mirnae tiqkawv lof ya dzawgeuf lar heu yawduima muiq mae-awr lawr. Ngaq-anr khawfni muiq mya, nawmaf-anr khawf muiq mya lor laer khawfni aerkhof laf nya mae de-awr lawr. Nar haeqgar guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq khawfni, aqnymr nae bofdav lef-awq de-awr lawr. Nymr nmr ba ghaq tiqkawv lof yurgeuf ghaq-awr guiqlanq shar-awr nae arsaq saq kar-euq-awr lawr. Nar, deuvma oeq lafkhoer nae ngaq-anr ghaq zalar nar, deuvzaq tif lafkhoer-awr lawr, aqjeq laer taq nga nar, ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-or, ngar kur-eu gar narhaq naeqlaf-awq. Ngar guv-awr gav-eu jeq-anr yamawr ngae, nawr ngaq-anr ngaeqghae dzeur naeqlaf-euq mae. Ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq awr lawr. Yawduima muiq nya aqdui ha yagui ngae tiqjawr, dawq teu yawqha-euq dawq lavpyeuf-awr nae, yawqha guiqlanq shardawq lavpyeuf-awr nae, Aqda Miqyaer bae tanqshar-eu sher-awr lawr. Yawduima muiq nya narhaq ngae khawfni, aqcaeq caeq-eu lof lawr. Miqyaer baenae kur ngae aqda-or aqda-or laer kur-eu lof durler nya-awr lawr. Aqdui ha zaq yawnyir ngae ngae beu lawr yanyir-awq. Aqda jawrgar caev caev le ngae, aqda ngar heujeq geufmawf nya, heujeq za mawf nya laer ngae aqda bifnaeq laf ngae aqdui ha aqjox-eu ghaenya yanyir-eu nuima lafkhoer laqkhaq caer tavni, teu ngae nga, yaerbof teudeuv khawfni, aqdui ha tanqshar ngae, guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, or ngar maqpar dzeur nya mya, ngar maqpar dzeur nya mya, ngaq-euq ghaq jir shaw mya laer aer ngae, haeq khoer ngae ngae, Aqda Miqyaer aqdui nae jawrluf-awr nae cawba naeq mawf-eu yanyir-awr. Teumirnae aqdui ha tiqjeq dzaq-anr ya aer nar, COVID nargawr jav lawr khawfni Aqda Miqyaer aqdui ha nae jawr mirnae, laqkhaq caer tavni yanyir-awr yawmyaq ghaq lawr. Aqyawf ha shir nar gar ya ir-a, maqngeur nar khawfni aqsur ya jan-a, aqjeq ya jan, aqjeq ya mr ya shar maqsiq nya. Jan banq jan laeq taq-awr nae shar shaq-aer, laqkhaq maqcaer ni, COVID nargawr jav ngar jer laer nar khawfni guvsaef lef taq nae tiqgar maqir peuq nyi lawr. Nar yawmyaq gar khawfni heulof ghaeluf mae de arlawr. Aerkhawf ngaeqdoer maqngeur arlawr, yawqha nar ghawqshaq gaqnaeq par ghae mae, ghawqshar shaq-aer lawr. Miqyaer maqsiq nya taq baqda mirnae, nar aqduimaf nar tiqjeq dzaq ya aer nar, Aqda Miqyaer aqdui nae aqmyanluf jawrluf mae yanyir-awr. Gardzaq garkawv teu-aq bi keuvle-eu taq, aqdui ha baenae-euq bimuiq davlar-eu, bisiq nya lar-eu, nawr-aq heujeq maqpuq haw nar maqghanr lar le-awr bur laer lawr. Haeq teumirnae guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae Aqda Miqyaer cawba naeqlaf mae yanyir-awr lawr. Teumirnae nuinyir maqbi nyir mawf nya. Yawqha tiqghaq taer jawr nya or-aer tiqghaq maqghovshaw naeqlaf nya laer lawr. Aerkhawfni heulof ngaeq nga laer ngaeq-eu yawawq nga laer-aq mrcaw deuq yawduir marsaq nya arlawr. Teumirnae heu-aq guiqlanq shardawq pyeuf mae de yanyir lawr. Aqdui ha ghaq jir ngae Aqda Miqyaer aqdui ha baenae ghaq tiqbyan tiqlof bifnaeq laer dawqluf mae arlawr. Teumirnae Miqyaer bae tanqshar-awr sher, or-eu lafkhoer, yaerbof ardeuv lafkhoer taq maeq lawr, or or-aer guiqlanq shar-eu laer lawr, nuima lafkhoer nae or or-aer shar-eu laer taq maeq lawr. Teumirnae tiqpov nav aqdui ha tiqjeqpaq shar-eu teu lawr, tiqpov dae shar-eu nar taf laer maqya ya yanyir-awr. Aqdui ha nae shar-euq teu Miqyaer aqdui ha baenae aryamq hawtsaq hawtsaq-aer bifnaeq paq nga laf maqbifnaeq paq nga laf laer lawr, ngeur nga laf maqngeur nga laf laer tser mr shir mr-aer Aqda Miqyaer aqdui ha baenae mrnaeq laf mae de arlawr. Aerkhawfni Miqyaer nae mrnaeq laf-eu teu-aq aryamq maqga ir-a arlawr. Arcuiv oe ga lawr khawfni-aq oetsaq mae arlawr. Aqdui ha nae shar-euq guiqlanq shardawq Aqda Miqyaer aqyawf mq khoertav jawr-awr nae narhaq luf mae. Aqdui ha maqbyaerdzae-a. Aqdui ha baenae zaq laer sawr naeqlaf-a yanyir-awr arlawr. Teumirnae aqdui ha pyurshuir myawqganq navmaqtser pyeuf-a Aqda Miqyaer-euq maeqshi lawr. Pyurshuir myawqganq aertaq Miqyaer-euq myavpyawq baenae tiqjeq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a arlawr. Aerkhawfni aqyawf gaqdui dui-eu nar pyurshuir myawqganq maqngeur nga yanyir-awr. Lo maqngeur nga. Ngaqshaq ngaqder boeqboeq luvluv teudeuq maqngeur nga. Aerkhawfni aqjeq geufmawf nga aernar aqduimaf lawr, Miqyaer aqdui ha baenae arnavni gaq nga yanyir-awr. Yawflaf ni ngae gar nae aqyawf nae yeur pov naeqlaf-awr nae aqdui ha gharduq kamq shir le gar-awr sher Miqyaer shawrjaev ni ghae gar nae lawr, aqdui ha gharduq iqbax pyeufle-euq aqyawf iqbax tiqpov-aq maqanr gar nae laer aertaq yaerbof lafkhoer yanyir lawr. Aerkhawfni aqdui ha gaq baqdanae iqbax pyeufle-euq iqbax pi-awr nae kamq shir le-euq lawr, aqdui ha gharduq shaqdan dzeur yaf mae arlawr. Teumirnae iqnan gardzaq garkawv jav ngae, Yeqsur-or laer bi sharpov mawfnya-awr, Aqda-or laer lawr, yawmyaq ghaq guiqlanq shar-eu lawr, aqyuif bur meuq yanr lof janr pyeuf taq arlawr. Aqmyanluf khawfni tiqkawv lof shar-eu lawr, haeq ngar aernaeq mawfnya yanyir-awr. Aqda Miqyaer bae guiqlanq shar-eu lawr, yawqha-euq aqda nae dawq cawq lof shar nya. Aqda-or laer lawr, ngar heujeq geufmawf nya ler laer lawr. Aerkhawfni nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laf, maqngeur nar nawr aqjeq shawr noeq nya laer lawr. Aerkhawf ngaq nae guiqlanq shar-eu heu-aq, ngaq-euq nuikhanr taqbi pyeufnaeq laf, Aqda-or laer lawr, Aqda-or laer kurkur bi shar mawf nya arlawr. Laer arduq artiv maqbi taqbaw mawf nya Aqda Miqyaer nae lawr, nuima pan-awr nae jerlov ni zaq hawr nae aqda lof-aer yawqha cawq lof lawr, yawqha aqma aqda lof bi ngaeqcawq mawf nya arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-euq teu, teubaqda mirnae mae. Dzeurlaf ngae aqduimaf-euq gharduq laer Miqyaer-anr nae aqdui-a yawkaq lawr, kavpyawr tawqpav taq arlawr, maqle-anr nya aqduimaf Miqyaer yawshaef bya baqda mirnae. Aerkhawfni guiqlanq yawdzanr tiqhuiq-aer Sanqpaq Yeqsur nae zeur dzae le mae, lavpav le mae, kavpyawr mq lavtsawv le dzeur mae. Iqnan aqdui ha Miqyaer jawrgar shawrjaev nyi le-anr nya lar maqawr. Aqjeq mirnga aernar, Yeqsur Kali nae aqdui ha mae ngaer navmaqtser tsiqshawr naeqlaf arlawr, pyur deuq ni lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nymr pov nar haeqgar aqyuif muiq-aer nae aryamq par aernaeq ma arlawr. Ngaq nar yagui ngae tiqjawr aqdui ya oeq gar aqghaq ya lar nya arlawr. Aqjox aertaq nga laer nar, jawrseuq deuvma 4 deuv ya 4, nuima paer dzuqdzuq khawf iqbax taqmr, ciqcur sani dzawr-awr, nawq-euq yufyar-anr jawr ngae, garkawv heu nawq-euq nuima lafkhoer dzardziv jav-awq. Larsuf nae heu, ngar lawr, heu yagui ngae ngaq-ir yawqha noeqmawr nya. Hawr ngae nan hawr jeq le jawrnan ngae nan, วันเสาร์ ngae nan nar jawrnan ngae nan, tsawrjeuq jaceuq gar ngar kiqtar yamuiq-aq le. Nar kiqtar yamuiq nae lawr. Khoerngae, ngar aryuif taeq naeq-aer caeq kiqtar muiq garkawv gar nae lawr. Nar ya cae ngae tiqjawr nganyaf arnav pir maqsiq aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aqyawf teunav nav-aer aqyawf or naeq mirnae lawr. Nar ngar nuima arnav paer maqsiq khoerngae lafkhoer lawr. Guitar garkawv hawr jaq le maqmuiq tsaq nya lawr, nyiq ghaq lof maqmuiq tsaq nya le. Nar ngar beu khoerngae beu tov-aer pyeuflar ngae lawr, garkawv tov pyeuf ngae ngar beu ngar tuq ngar tsaq ma laer noeq ma. Nar ngar tsaq ma noeq nae aer-awr ngar nuima arnav paer maqsiq. Nuima arnav paer maqsiq nar teumirnae ngar heu yaerbof aertaq lof ngar ngaq hawr ngaq kuv lawr le-awr nae lawr ngaq yawnuir nae ngar sharnoeq, ngar iqnan aqjeq janr le heu laer lawr. Nar yawmuiq par sharnoeq nar lawr ngar mya laeq-eu-aq. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqyawf nav miqtser muinya jeq gar nae ngar aqyawf bae yawmuiq par maqngaeq ghae naeq lawr aer-awr nuima par paer mirnae lawr-eu leugar bae-awq par-awr jeq par laeq-ir-aq siq. Nar nuima par paer taef-aer maqngeur dawq yawmuiq par maqngaeq naeq laer mipyawq ghoe zanr ghoe zanr lar. Nar khoergawr nae khawf par laeq-ir nar heugar yaerbof lafkhoer aertaq mir-anr nuima paer nya mae laer-euq nuima paer juq juq khawf iqbax taqmr laer. Aer-awr ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aer-awr iqbax nmr ardeuv mr mya arjeq ngar janrdov laf mirnae lawr. Aqyawf ha bae aqyawf ha nuima-anr bae deuq-ir mirnae. Nar-awq heugar lafov gar aertaq nga garkawv heu nawq-eu nuima lafkhoer jarjiv ir-awr-euq ngar dov jarjiv jeq ngae tiqjawr, ngar khawf noeq-aer mya-euq ngar heu-aq laeq-ir mya laer lawr. Nar teumirnae-euq ngar aqyuif ghaq bae iqbax sarpyaeq-ir ma. Aerkhawf iqbax sarpyaeq-ir hawr tiqjawr jeq tiqjawr tiqjawr jeq laer hawr jeq laeq-ir laer siqnya gar nae lawr. Safdawr-eu lawr. Yawqha nae yaer janr-eu jeq bae safdawr mirnae ngar khawf aryamq yuf ma. Aqjox-aer iqbax sarpyaeq-ir paq nmr ler heu laer lawr. Ngar bae tov-aer sharnoeq ma nar Miqyaer bae guiqlanq shar ma ngar lawr-euq Aqda Miqyaer-anr cawba naeqlaf sher ngar laeq-ir mya laer lawr. Aqyuif khoerghaq khawf ngaq nae cawq tiqkawv lof bi cawq taf khof laer mir lawr cawba naeqlaf. Nuima lar nar naeq dzeur nae lar, nuima lar nar naeq dzeur nae. Nar ngar khawf guiqlanq shar ma nar ngar heulof ya ngaeq ngae tiqjawr lawr. Ngar aqyawf iqbax sarpyaeq ngae aqyawf ngar bae-euq nuima maqpar jav mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq laer mir-a lawr. Nar gar aertaq lof-aer nuima paer juq juq khawf-aq iqbax taqmr laer aer-eu hmq gar khawf yaler mir-a nga bae lawr. Nar aqdui-aq nuima paer ngae tiqjawr ardanq bae ngae heugar noeq lar-awr uqduq bae-awr noeq-ar nar ngaeq noeq nar ngaeq noeq nar ngaeq ngaeqdov laf, ngaeqdov laf nar mrdov laf nga-awr ngae par mrdov-aq nar aqdui ha-euq saevdzeuf khawf par pyeuf-ir nga. Nar teumirnae-euq ardanq bae khoer-aq-euq nuinoeq gar nae yadeuv tsaev nga. Nar teumirnae ngaq-anr khawf heugar bae ghaq yalar mir-a-awr. Nar deuv yaq smr deuv yaq oeq heu khawf khanr ngae ngar yaerbof dzaw baebae-aer ngae lawr ngar guiqlanq maqsar nya teunav nav-aer. Teunav nav maqngeur ngar guiqlanq maqsar nya. Aerkhawf ngar yaerbof gui ngae tiqjawr ngar Miqyaer laer aernaeq, Aqda Miqyaer-awr laer yaerbof heugui, yaerbof heudeuv gui ngae ngaq-euq guiqlanq shardawq khawf bipyeuf naeqlaf de laer hawr ngae ngar guiqlanq maqsar nya mirnae lawr. Nar yawqjawr navluf-euq maeqmyaq heudeuq geufma ngar deuv yaq smr deuv yaq oeq deuv yaq ngaq heu lawr. Ngar guiqlanq teunav maqsar nya mir nar, ngar khawf tiqpov parya gui povlar-awq khawf ghaq yawduir ma-aer yalar mir-a-awr. Aqmeq arlawr. Yawduir mar muiqmya yaerbof heu-aq aqmyanluf gui khawf ni-awr, shuif ter poq ni lawr. Yaerbof baenae guilar ngae tiqjawr-awr Miqyaer dawqpae jawr nya laer sharnoeq maeq lawr duimaf lawr. Nar heu yaerbof gui ngae taef maqngeur, gui dzeur-eu nar lawr. Nuinoeq lafkhoer yawqha-euq dawq lavpyawf nae jarjiv bijiv mawf nya lawr, yawqha gardzaq garkawv tanqpuq ngae lor laer lawr. Nar ngaq khawf ni haeqgar deuvzaq oeq lafkhoer arcuiv jamawr naeq mawf nya lawr, ngar pyeuf haw jeq lawr. Nuima paer juqjuq khawf ni iqbax taqmr laer aer heu lawr. Ngar dzeurlaf ngae de, yawqha cawq deuq nae nuima nar ngae tiqjawr ngaq-euq teu gardzaq garkawv shawq-eu teu lawr. แก้ปัญหาด้วยการที่ไปทำสิ่งที่ไม่ดี Gardzaq garkawv teu shawq-eu gharduq maqmuiq jeq mr ir-eu. Nar ngar teu dzeurlaf ngae, ngar nymr noeq lar nya, her ngar aqjeq mr-aq le teu laer lawr. Aqjeq mir nga aernar, aqjox janr ngaq aernar lawr, ngaq cawq deuq ghawqmya jawr nga teu sanqbof jawr ngae lawr. Nar ngar nuima tiq ghaq paq nae nar, khoer-aq ngaq nae maqshawq mawf lof dur nga laer lawr, tov tiqjeq jav mya lawr ardeuv-aq, วัยรุ่น nar ceuv lar-anr ngae lawr. Nar ngar noeq ma, jirbaq dawq ir ma laer lawr. Nar marmar dir zeur nae dawq ir de aqyuif lawr. Nar zeur nae dawq ir ngae tiqjawr-awr nuima nar teu byov mya laer noeq aerkhawf ni maqngeur-a. Jirbaq khoer, jirbaq jir yaef yaef khoer beu ngae tiqjawr arlawr, aqjeq janr nya laer noeq lar-eu lawr. Teulof maqjanr lof-aq nya laer lawr. Tiqjeq maqghae gar nae lawr, yawqha cawq khoer-aq nar beu, tiqjeq maqsar noeq nga khoer-aq, yawf aqdui ha bae tov lof jan nar naeq ma laer lawr. Aerkhawf yawqha nuinoeq nga lawr, aqshoe aryuif muiq nae aer-eu lof-aer, nuinoeq teu lar-anr ngae nuinoeq lafkhoer nae yadeuv caev nga. Aerkhawf ni deuv caev-eu teu khawf ni aqdui ha yaghoe-a de arlawr, yawqha yawqha maqdeuv caev dzae nya. Yeqsur Kali bae nae yaghoe mae-awr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae irdov-awq laer khawf tae nya mae de arlawr. Teumirnae nuinoeq lafkhoer taf laer lar-anr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngar lor laer lawr. Yawqha gharduq ngeur mya laf laer bi ciq mr hmq mawfnya lawr. Aqda lof-aer mae lawr. Tav laer nuinoeq lafkhoer nar tiq nyiq smr laer geu laer aer mae lawr. Teu nuima teu nuima paer-eu teu bi naqler-awr nae, nuima paer ngae lawr yaqnyir-awq. Aqjeq khawfni mrdov lef nya-awr lawr. Maqmr ma laer noeq-eu khawfni lawr. Dawq ngaeq-eu teu khawf maqaer ma. Nuima maqpaer ngae or haeq laer nanqjawv ni nanqyu ni ngaeq nya. Aerkhawf nuima paer nar tav lar cawqpuq lar nae lawr. Arlof aqjeq jeq dawq dovle maqsiq-awr. Nar yawmyaq ghaq nuima paer baqdanae mr-eu yawkawr baqdanae yawmyaq jeq lavcawv-a-awr lawr. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni lavnar nae. Nar lavnar dzeur nar, cawqcawq khof lar-aer khoer-aq maqawq-a de-awr lawr. Aqdui ha nuima lavnar naeq dzeur-euq mirnae aryaq ya yuf mae. Teumirnae teulanr maqbi ghae-eu gharduq nuima paer lar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or laer bi tanqsar haw mawf mya-awr lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq tov lof-aer garkawv jav haw maqlor laer bofdav lef nya mae de-awr lawr. Haeqgar nymr pov nar, gaq mya de, Miqyaer bosav de, bur le-or laer bof lef nga de-awr lawr. Aqyuif teughaq guiqlanq huiqma yif de-awr lawr. Nar nawqha ngaeq gar hawhaw-aer jawrluf ma de laer heulof kaef-aer nga de, guiqlanq huiqma de, dov de, yif de-awr lawr. Nar haeqgar tiq ghaq par lar ngaq siq, ผมอ่านภาษาอาข่าไม่เป็นครับ แต่ผมเป็นอาข่าครับท่าน อีกคนหนึ่งอ่านภาษาไทย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นกว่านี้ครับ laer nga. Aqyawf aqkaqzaq gar nae aqkaqdawq maqsiq nya laer-a laq? Aqkaqzaq gar nae aqkaqdawq maqgui nya nya laer nga-awr lawr. Nymr nmr ba arsaq saq-ir ngae parduq tiqdmq bisiq nya mawf nya-awr lawr. Heugar ngaq Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae laer dawqcar teu bymr tiqkawv lof-aer sharlar-eu ma. ngaq-anr bosav-awr nae, gaq-eu jeq bisuiq nya lar-eu mae. Ircuf yagaq sheuqghae lar-eu mae. Saflar lavshuif naeqlar-eu mae. Sheuqghae-eu gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqni gharduq, shaqdawq-eu garma-anr cancaer ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae. Gaqlar nya siq de. Dawqcawq puq ma yaqnyir-awr lawr, iqbax sarpyaeq ma de-awr lawr, nar nymr pov nar gaqlar mya lor laer tiqpov paraer lav nya mae de-awr lawr. Gaqlar dzeur mya lor laer tiqpov aer lef shir-a yaqnyir-awr lawr, siqnya mawf mya de-awr lawr, gartu gardzaq garkawv arcuiv jav ngaq-awr, baeqtaev jir ngaq gartu ma-aer ngaq ha ngaeqlof heu mq lawr. Aqnyir pov gaqlar mya lor laer tiqpov aer lef de-awr lawr, ngaq ha ngaeqcaf ghae gharduq lawr. Guiqlanq huiqma de-awr lawr, OK laer laf nga gardeuq bae, ardov sov lawr, ardov sov, ardov sov meuqlaeq de-awr lawr. Yawqghaq narluf iqbax par sarpyaeq ma de-awr lawr, nymrcif aryamq nar, gardzaq garkawv myav jeq jav gharduq nya aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-awr lawr, teujeq nae laqkhaq caer jeq maqbi yur geuf lar-awr lawr. Heugar awrjeq comment nar ceuv gui ma de-awr lawr. Comment nar aqsur ba-awr lawr, maqgaqlar nya siq-anr haiq ka laer heulof-aer laf nga. Baefjir ngaq yaqnyir de-awr lawr, teumirnae dawqshar pan tawq-awr nae heulof-aer lav-anr ma-awr lawr. Heugar deuq bae nae tiq ghaq aerlaf-euq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq de, naqbawr yawmuiq-aer maqgaqlar muiq nya laer heulof-aer nga-awr lawr, teumirnae aryiq teughaq gharduq khawf ni, nymr dov ba guiqlanq sharcaw naeq ma de-awr lawr, nar nymr pov nar gaqlar dzeur-euq mirnae, aqdui ha dzawgeuf gar par ir-anr ma de-awr lawr, aryamq maqbi smq gharduq lawr. Aqnymr cif nar, naqliq 3 ทุ่ม dzeur ngaq de-awr lawr, teumirnae arcuiv ghoeqpeu shirpeu laer dzaeq-aer nar tiqjeq maqngeur laer noeq ma-awr lawr. Nymr pov nar deuvma ngaq bi ir-anr ma yaqnyir-awr, deuvma ngaq ngaq nae danqbae ma de-awr lawr. Hawpir naeqlaf laer shar-eu jeq, ardanqbae deuv nar uqshawq paw guiqlanq shardawq, aqnymr pov nar, aqsur nar, nyiq mq tiq mq nar uqcif paw guiqlanq shardawq lawr. Nar aqnymr pov nar hawpir naeqlaf laer shar-eu jeq, jaceuq sanqbof-aq yawdui mar muiq nya-awr lawr, Aqda Miqyaer bae nae aqjox yashar la laer maeqnaeq laf sanqbof ghardur nya-awr lawr. Nar teumirnae deuvma ngaq lafkhoer, Yahweh Miqyaer-or, nawq-euq naqbawr ngaq-euq dawq-anr narhaq naeqlaf-awr, ngaq nae jarjiv jiv-euq jeq-anr sharnoeq naeqlaf-awq. Ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer-or, ngar gur-eu tersar-anr narhaq naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr guiqlanq shar-eu ma laer heulof-aer taq nga-awr lawr. Yahweh Miqyaer-or, uqshawq paw nawr ngaq-euq tersar-anr yagaq luf-eu mae. Uqshawq yawnav-aer ngar nawr jawr-eu paw hawdav laf-awr, ngaq-euq tersar nawr jawr-eu paw bilar luf-eu mae, bilar luf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq yawdzawq jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer maqngeur-aer, nawq-euq maeqshi yawdoer jeq maqjav nya. Deuvzaq kof hawr nae deuvzaq shif laer par ir ka ma de-awr lawr. Ngaq kof laer nga de. Nawr yawlaeq yawca mr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bya-awr, khanqshaer jaev-eu tsawrhaq nawr mawr-eu gar maqya yawf-a. Yahweh Miqyaer shiq maef-eu tsawrhaq-anr nuidav dav-awr, maershuir shuir-eu tsawrhaq-anr byaeq-eu mae. Nawr jaqmyawf myawf-eu deuq-anr lavcawv taef-a. Aerkhawf, ngar-aq, myaq duidui-eu nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae, ngar nawq-euq nymr-euq lafkhoer uvlar ma. Ngar nawq-anr guv-eu lafkhoer, nawq-euq shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi awbyav-awr uqduq tanq ma. Yahweh Miqyaer-or, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, nawq-euq shaq-awr dawr-eu lafkhoer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awq. Ngaq-euq maeqhu nawq-euq garma dawrcoeni lavdanr naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq khaqmae-euq lafkhoer sarjax zif-eu jeq maqanr-aer, aqyawfmaf-euq lafkhoer-aq, lavcawv mawf-eu jeq taef-aer anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq huqbyanq-aq, pantaq-euq lmqbymr-anr dur-awr, aqyawfmaf-euq maeqlar-aq, jamaeq-eu janrgeuf-eu mae. Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr yawlaeq ngar laer yarkhaq darcaev naeq-awr, aqyawfmaf-anr yawqha-euq maeqbawq-eu baqdanae bicoq-ir-awq. Aqyawfmaf-euq yawbanq yawlaeq myaq duidui-eu mirnae, aqyawfmaf-anr taeqdzae naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nawq-anr muir-eu, puiq-eu, muir-eu, muir-euq mae. Aerkhawf, nawq-anr ghoe-eu deuq-anr laqkhaq bi caer-awr, nawq nae hawpir naeq-eu deuq aqmyanluf laqkhaq caer caer bi gur-eu taf. Nawq-euq tsawrmyanr-anr gaq-eu deuq khawf, nawq-euq lafkhoer laqkhaq bi caer lawr. Aqjeq mirnae aernar, Yaghoe Miqyaer-or, nawr-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-awr, aqyawf-euq tiqdzawq nawq-euq ghoer mr-eu jeq baqda daeqdaq duq lof-aer bijav-eu mae. Aqmeq nar lawr. Nymr pov gharduq baenae tiq ghaq paer lanq siq-awr lawr gaqlar myanr de. พระเจ้าอวยพรน้องๆ ทุกคน laer nga lawr, Miqyaer bosav de laer lawr nar, teumirnae garjav garkawv jawrjav lawr khawf ni aqyuif aqnyir deuq khawf ni jawrluf nga siq-awr lawr. Teumirnae ngaq-anr hawnav maqtser-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae narhaq geuf-eu aryamq laer bipyeuf mawf nya-awr lawr. Aqnymr ngar ngaeqluf ha dawqtawvluf ngar nya mirnae maqngeur-a yawqnymr. Ngar nya nya mirnae maqngeur-awr lawr, ngar nya khawf ni yaerbof yaerdawq-anr nae haerlaef-awr haerlaf-awr nae ghaq zalar-eu lof-aer aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaq bi zaler-eu laer lawr, heulof ngaeqluf ma de awr lawr. Teumirnae yaerbof yaerdawq-aq yawmuiq mae awr lawr nar, ngaq-anr ghaq zalar-awr lawr, deuvma ngaq lafkhoer nae oeq ngaq khof laer ghaq zalar nya de awr lawr. Aqjeq laer taq nga ngar tiqpov bar gui ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq yawcawv jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer maqngeur-aer, nawq-euq maeqshi yawdoer jeq maqjav, heu nae maeqtir ngaeq ma de awr lawr. Miqyaer-aq maqmuiq jeq baenae maqgeuf nga-awr lawr. Aqjeq mirnga nar Miqyaer-aq aqdui ha siqnya lof-aer, aqdui ha yagaq haw lof-aer Miqyaer-aq shawrjaev nyi gha laer aer mae lawr. Miqyaer lafkhoer yawzanr maqjav, Miqyaer lafkhoer maqtsaq maqdawr jeq maqanr, Miqyaer lafkhoer ghawqshaq maqgaq nya jeq maqanr, aqyuif aqnyir-eu nar teumirnae aqdui tsawrhaq yaq pyeuf ngae tiqjawr haiq laer daeqlaef lar paq taef ghae mya. Shiqshaq pilof baqda mirnae, ngar mr-ir mya, ngar laeq-ir mya laer lawr. Teu-aq maqbanq-a de awr lawr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr baenae hageuf dzeur-eu nar nar, teulof taef ngaeq ngae jawr nar, aqnae zaqnanq lof dur aqyuif aqnyir awr lawr. Aqdui ha tiqnan sar tiqnan aqjox-aer nae Sanqpaq Yeqsur lof durlar dzaeq paq nga laer yashar noeq lar awr lawr. Miqyaer ghoe-eu lafkhoer aqdui ha dawq ngaeq ngaeq-eu pawdzer maqaer, mr-eu shar-eu pawdzer maqaer ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, Sanqpaq Yeqsur lof lawr. Sanqpaq Yeqsur khawf ni mirtsaq khoertav yawkaq-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lavbyov le-euq maqnga. Aerkhawf ni, Miqyaer aqjox ghae la laer aqyawf daefmaeq daefmawr naeq le aqyawf nyir-awr, Miqyaer nuima aqjox ghae nga, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf nga laq laer aqyawf byacaevni tsawrhaqzaq shiqshaq jir 100% pi nae daefle mae. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khawf ni aqdui ha lof daeflaef khar za baqdeuq bidiq ngae maqnar laq aqyawf nyir-awr maqngeur nar, aqyawf darcuir nae bidiq ngae maqngeur nar khawf ni, aqcawq nae-euq biter ngae bitaev ngae maqnar laq, smrsaeq nae aqlaf bi taftsov ngae aqyawf maqgor-a laq laer bishar noeq haw mawf nya. Aqyawf nar mae, aqyawf shiqshaq jir pilof mae aqdui ha lof-aer. Aqyawf Miqyaer pyeuf lawr khawf ni aqyawf shiqshaq jir pi nae daefle-aq, aqyawf lafyaq khoertav bi taf ngae-a jeq. Aqyawf nyir-awr lawr, aqdui ha aqbar yamawr ngae tiqjawr shaqzanq naflar nya-awr lawr, aqdui ha yawshaq baenae teuflar mya lawr, ghawqshaq shaq yawghae lar nya-awr lawr, aqdui ha-euq Miqyaer tsawrhaqzaq lof daefle-awr nae aqdui ha gharduq shaqdan le-euq mirnae lawr. Teumirnae aqyawf nyir-awr, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer nae kakhof naeq dzeur-euq taq guiqlanq yawdzanr laer aer nga. Guiqlanq yawdzanr teu aqdui ha baenae bifnaeq le-euq, pyurshuir tiqbaf maqjir ni aqdui ha jan nar, zaya-eu lawr, yaza-eu lawr, yawjeq majeq ngar naeq nya. Kakhof-eu jeq teu ngeur baf lof dur-aq aqyawf nyir-awr, yawjeq majeq nymr ngaq cawq tiq ghaq ngar baenae taqnav ka mawr-jer, ngeur baf tiq sae baf on taq dzeur ma laer heulof aer lar nga. Aerkhawf ni khoer-aq ngaq nav jav nga, ngar yur laf-ir-awr nae maqyur laf-ir-awr lawr. Yawjeq majeq ngar ngaq nae ngaq-euq cawq nae aer-eu gar ngar jan-awr nae ngar yur laf nar, sardar tiq sae baf khoer ya za mae laf aqyawf nyir-awr, ngar za mae. Marmar dir aqyawf nae bifnaeq laf nar lawr. Aerkhawf ni ngar maqjan coer nya-or, ngar maqjan aqjeq tiqjawr maqbif naeq haw-eu gar aqjeq nyir bifnaeq lar-eu teu sharnoeq paq maqdov lawr. Nar ngar maqyur laf-ir nar ngar ya za mae laq, ngar maqya za le-awr lawr. Teumirnae kakhof jeq khawf ni khoerlof dur aqyawf nyir-awr, Aqda Miqyaer haeq le-awr haeq bor laer bifnaeq taq dzeur aqdui ha baenae. Nawr nawq-euq aqlaf cawqdov-awr nae ngaq-euq aqlaf cawqdov nae yurgeuf ma laq haeq khoer taef mae. Aqyawf nyir-awr lawr, dawqpae pae caer. Aerkhawf ni aryamq jav de aqyawf nyir-awr lawr, kakhof jeq khoer yurgeuf-eu, ghawqshaq ga jeq khoer yurgeuf-eu aryamq jav. Tiqnan yawqha sheuq-eu yawqha teuv teuv-aer haqlo nae bi pov saef le sher. Maqngeur nar khawf ni miqdzaq nae bi pov saef le sher laer khawf ni maqshir nya jeq aqyawf nyir-awr lawr, arsaq saq aryamq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur oerka dzeur nar de. Teumirnae kakhof jeq taq, nawr ngar yurgeuf gar nae ir aqyawf nyir-awr, Miqyaer-aq aqdui ha baenae maqka tir lar-awr lawr. Nawr maqyur nar ngar nawq-anr saef ma laer maqaer Aqda Miqyaer-awr lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawbawq yawlaeq jeq mrluf mya laf nymr-awr lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawfni, nuima tiqpawf-aer maqheu-a lawr. Nuima nanqyu ni ghae-awr nae, tsawrhaqzaq lof daefle-awr nae, ghawqshaq gaqnaeq laf mae aqdui ha bae nae. Teumirnae, nymr nawr ngar yawbanq yawlaeq aqjeq mrluf nya Miqyaer maeqshi le-awr nae, tsawrhaqzaq bae maqaer naeq peuq nar, Miqyaer bae nae bijawr naeq mawf nya-a lawr. Miqyaer nae tsaqler dzoerler nyani aqdui ha shawrjaev nyiq ghae-eu Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-eu lof-aer daefgeur kar-eu laer kurcawq ma-awr lawr. Nar nymr pov nar deuvzaq ngaq lafkhoer par ir ma de-awr lawr. Nawr yawlaeq yawca mr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr byaeq-awr, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq nawr mawr-eu gar maqya yawf-a. Heu nar, Miqyaer bae nae aerkeuv mawf nya-awr lawr. Miqyaer-or, nawr-aq yawcawv jeq mr-eu tsawrhaq bae nae nawr maqgeuf mawf-a laer lawr. Nawr aqyawf bae nae maqtser-a laer lawr. Teu-eu maqma dir ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Miqyaer yawlaeq yawca mrluf tsawrhaq bae nae maqgaq maqngeur-a de aer lawr. Aerkhawfni aqyawf maqya ler-a-awr lawr. Aqyawf nuinyir nyi ler-a yawjeq majeq. Zaq jawrluf-eu deuq nar siqnya nga-awr lawr. Ngar nar zaqdeuq nae jawr mirnae arcuiv ngaq-awr khawfni jawrgeuf ma de-awr lawr. Zaqdeuq gar teu aqdui ha-awq narnyi gaq-eu zaq tiq ghaq teu, aqyawf tiqnan keuvlar ngae, aqdui ha nae taqmr taqmr de laer lawr, maqmuiq jeq taqmr ir le de laer nae bijawr gar nae tiqnan mr ir nar aqjox ghae nya aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha nuima lafkhoer shawrshaq ghae lar mya laq. Maqngeur nar khawfni zaq jawr deuq, yawqha-euq zaqdeuq aqdzawq dzawq jawr can-awr nae lokeu ga ngaq jer or-e laer nae ngae tiqjawr, laeq ir ngaq jer, daqnawq nae binyaef ngaq jer laer ngae, nawq-eu ngaq-euq nuima lafkhoer aqjox sharnoeq lar nya aqyuif aqnyir-or. Ghawqshaq shaq ghae lar-awr lawr. Teumirnae Miqyaer khawfni heulof mae. Aqdui ha yawlaeq jeq mr jawr ngae aqyawf aqdui ha maqgaq maqngeur-a. Aerkhawfni ghawqshaq shaq-aer aqmyan noeq lar nya, aqmyan noeq lar nya ler ngaq zaq teu-aq, ngaqbur teu-aq, ngaqli teu-aq laer dawqluf-a aqyuif aqnyir-or. Teumirnae Miqyaer-aq yawlaeq yawca khoergar byaeq-a de-awr lawr, aqdui ha byaeq maqngeur-a. Teumirnae aqdui yawlaeq yawca khoer biqdzae kar-euq-awr lawr. Nawr nawr nae Miqyaer-euq dawqpae taeqni laejae davlef ma-awr lawr. Arsaq saq-eu zir baqda mirnae aqdui ha yamr mae de-awr lawr. Miqyaer-euq dawq bae nae bi gaq mawf nya, Miqyaer-euq dawq bae nae jarjiv bi jiv mawf nya-awr lawr. Deuvzaq khof lafkhoer irkaq ma-awr lawr. Yawe Miqyaer, maqngeur nga aqyuif aqnyir iqbax sharpyaeq ma de-awr lawr. Aqshoe deuvzaq ngaq bae nae hawlaeq ngaq-awr lawr. Ngaq nae ghaq ya nar deuvzaq oeq hawr nae deuvzaq ngaq laer nga de-awr lawr. Nymr pov nar aryuif meuq bae nae aryamq bifnaeq ma de-awr lawr. Deuvzaq 11-awr heulof-aer aertaq mae tiqpov par gui ma de. Aerkhawf, nawq-anr ghoe-eu deuq-anr laqkhaq bicaer-awr, nawq nae hawpir naeq-eu deuq aqmyanluf laqkhaq caer caer bigur uqtaf, nawq-euq tsawrmyanr-anr gaq-eu deuq khawf, nawq-euq lafkhoer laqkhaq bicaer lawr. Yaerbof hawdeuq-anr gui ngae tiqjawr ngar, ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv keuvle ngae ngar khoerngae, heu teu ngae noeqmawr-ar nya-awr lawr. Khoerngae, Jarlaq ngaq shuba luf keuv gaq-eu dzaq maqlawr. Nar, gardzaq garkawv dovlar-aq le, ardanq bae ngae jacaq nya luf dur-eu gar nae lawr. Nar, jawrjawr ir nya-a, yawshaq-eu lawr, yawshaq lawr, aqyawf nae ja lof-aer yawqha maqjanrnaeq laer maqngar, aerkhawf janrnaeq khoer yawshaq lawr, ardzaeq lavshaq keuvtav-a, ardzaeq gaq le. Nar heulof-aer ghae ngae tiqjawr ngar-awq, Miqyaer naeq-aer yaqyuf ma, Miqyaer ghoe ma-anr Aqda Miqyaer heu ngar aqjox yajanr laer, ngar nar-eu baqda bar nae lawr. Arjeq aqcawq lawr bof kavtif laer maqdzaq nya mirnae-euq ngar-eu pyur-eu teu nar maqanr nar, jawr khoer yawjir le ngar-eu pyur lawr. Nar, khoer yawjir nae ngar-awq arnavni saqlar maqsiq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer ngar pyur maqpar mr mya laer aqjox janr paq nmr ler heu laer lawr. Nar heulof sar ma, nar heulof sar ngae tiqjawr, ngar Miqyaer ghoe-euq khoerngae tiqjawr lawr. Ngar hawq narni noeqshaq-eu ngae maqghoe ngae lawr. Ngar tiq taef laer noeqnoeq dzawr ngae lawr. Yawqha taef ghoe ngae lawr. Ngar heu ngar bafjir nar heu aqjox yajanr tawf le laer yawqha sharnoeq sharnoeq dzawr ngae lawr. Yawqha taef nar, ngaq-euq nuima beuv-anr laf nya-aer ngar beuv yawqha taef noeqnoeq dzawr nya, tov janr maqtsaq nya laer lawr. Nar, aqyawf ha taef jawr nae tov noeq haw tiqjeq gardanr maqtsoeq nya. Yawqha ngaeq-aer noeq nar ngaeq-aer-euq, suqsaq lar ngaeq-aer noeq nar-euq ngaeq-aer-euq, hawqshar shaq-aer ghae-eu khoer lawr-euq tov ghae-ar nya laer tov-aer yawqha tov noeq lar nya nar, tov noeq-anr ngae tiqjawr ngar khawf Miqyaer bae ghoe ma. Nar Miqyaer ghoe ngae tiqjawr, ngar-euq pyur baf anrlar laer maqngeur le aerkhawf, ngar anrlar ngaq lafkhoer anrlar khoer-aq laqkhaq caer-eu jeq nar, Miqyaer bae nuima par taqnya jeq lar-eu jeq of khoer anrlar nya. Nar, ngar aermawf-eu nar heu lawr, Miqyaer bi ghoe mawf nya lawr. Aqdui ha aqjeq keuvle teurle khawf, aqcawq bae bi ter ghoe ir maqngeur lawr nar, Miqyaer ghoe nar aqdui-aq nuisar lawr maqaer nya paq-eu tov tiqjeq ya lar. Nar, heulof-aer ngae tiqjawr, aqcawq awr jeq lawr haw-anr laf ngae lawr, haer-eu-aq gardzaq garkawv jav gar nae aqjeq mirnae laf caer nya le laer khawf, tov-aer, yawqler paq-aer tov-aer ghae lar. Nar ngar aqgar ir khawf ngaq-euq saevdzeuf deqdeq laer kur-eu nar-euq hmq nar laqkhaq caer jeq ma. Aqjeq mirnae aernar ngar Heulof-aer ngae tiqjawr myaqmyaq nar lawr Miqyaer ghoe mirnae nar, teumirnae aqcawq khawf aerlar mae, teu nae bae piq bar leuq-a laer nya, laqkhaq caer mirnae lawr-euq arjeq caer mirnae, nar teumirnae-euq, aer-awr ngar laqkhaq caer paq maqdir lawr caer le nuisar of heu lawr ya nya lawr. Heulof aqdui-a gar dzaq garkawv khoer taef-aer maqngawr yawmyaq jeq mawr khawf lawr, khoer nuisar of nya nya khoer. Nar ngaq-anr maqaer nya jeq mirnae, tov-aer maqaer nya ni lawr, tov nuisar of-eu lawr nar teumirnae ngar khawf, Miqyaer bae bighoe mawf mir-a laer gaq bif mawf mir-a haw. Aqyuif aqnyir deuq-anr tiq mq aernaeq mawfnya-awr lawr, aqdui ha Miqyaer baenae jan ma, Miqyaer-anr gaq ma laer ngae tiqjawr, ardanq bae ngae pov-aq, yawqha-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq keuvle ngae Miqyaer-anr jaceuq teu, yawdui ma-aer jaceuq muiqpaq dur nya-awr, arnar jaceuq mawf nya-awr aerkhawf ni, aqdui ha yawbyawq yawcaer-eu jeq byov-aer ngae aqjox ghae nya yaeq nyir-awr. Haeq heu ngae daeqlaeq lar mae tsawrhaq yaq, ngar tsiqshaq jir piluf mirnae nya laer lawr. Haeq teu maqtsaq de aqyuif aqnyir deuq-awr lawr. Teu tov daeqlaeq nar tov taer daeqlaeq paq ghae aqmyan khawf ni lawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur bi hawmawf nya. Tov Sanqpaq Yeqsur tov lof ghae maer laf laer lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq laqkhaq caer-eu khoer-aq, yawqyamq navluf lafkhoer, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-a. Aqyawf shirler ngae keuvni, aqyawf-anr diqsaef-eu tsawrhaq ngar Aqda Miqyaer-or jeq. Khoer deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq, yawqha tiqjeq siqnya nae mr maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-awq sher, nawq-anr micaer baf nae cawv cawv tae-a nar nawr heulof sar caw ma laq? Maqngeur nar nawr heulof sar ma laq? Nawr miqbeuv baf nae maqjan nga laq tiqpov ghae-eu. Teu sharnoeq paq ghae aqyuif aqnyir-awr lawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shirler ngae keuvni, nuisar of-aer Aqda Miqyaer-or, yawqha iqbax pyaeqnaeq-awq jeq. Arnar aqyawf haeq mrluiv jir ma laer nae shirler-aq de Sanqpaq Yeqsur lawr. Teumirnae aqdui ha iqnan Sanqpaq Yeqsur nae shirdan dzeur-eu baqda mirnae guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof zataq. Teumirnae Miqyaer baenae bi ghoe mawf nya. Ngar garkawv tiq mq sarkir kamq mawf nya-awr lawr, ngaq daefzir lafkhoer nae lawr. Arsaq saq gar le-anr gharduq lawr. Awr lawr, ngar tiqnan keuv aqgar yaerdawq khawf nymr dzawr ngae lawr. Tiq yamq jav aqyuif aqnyir-awr ngar yaerbof dzawrluf ngae lawr, nyiq kov tiq kov dzawrluf ngae. Khoerngae nar ngar intern lof nga siq lawr, khoerngae nar โควิด nargawr teu maqjav siq de-awr lawr, ngar awqpar lawr. Awqpar Kalizaq mur bae le dov laer lawr, ngar nar saqnaq bi navkhaq bae nae fuiq nga nyir-awr lawr. Awqpar lawr. Nar teu ngae yamq bae nae ngar pyur-awr civ jav nar, jav lawr khawf ni aqjeq aqgeu tur ymq jir maqsiq aqyuif aqnyir-awr lawr, tiqkhaeq ya nar ymq jir, tiqkhaeq ya nar ymq jir-aer tov jir-a laer lawr. Lawkeuv naqmaq yadawv har ngeur jeq laer janr mirnae lawr nar, yawqha dzaqdzaq dawrdawr laer lawr. Nar teu ngae yamq mae lafkhoer tiqnan keuvlar-iq nga. Pyurshuir tiq baf maqanr ni jawrluf-ir lawr. Nar, ngaq nyir aq lar, ngaq nyir aq khoerngae keuvni ghartu jawr siq-awr lawr. Aer-awq yawq nymr pov nar ghartu ni maqpar jawr maeq de-awr lawr. Aqsur laer kur-a ngaq nyir aq teu-aq lawr, ngaq jawrgar shaw shaw lar, maeqpyeuf yaer ceu nyi lawr. Ardov laer kurlar-awr lawr ngaq bae nae, nawr sardar civ-anr ma laf dov laer lawr. Ngaq nae noeqtaq lor nar, 30 baf nmr maqdzaeq ler jeq-awr lawr. Nar ngar maqanr laer aernaeq, tov aernaeq ma-awr lawr, nar ngar aernaeq dzeur-eu nar or laer lawr. Yawqha-euq aqnyir bae-awq ni sardar teumyav baf taer maqbif naeq nya nya or laer lawr, nar awqshar shaq yawghae lar nya. Nar ngar teu ngae yamq mae nae, yawqha yawbyawq taer noeq noeq-aer-euq yawqha ymq jir nga lawr. Nar ngar tov lof-aer maqghae mawf mirnae lawr. Miqyaer-eu bae-awr jeq uqduq tanqnymr bae le-awr ngae khawf ni sardar dawv-anr khoer-awq ni maqanr-a lawr. Ngar nar uqcif keuvle nar ngar guiqlanq shar ma. Tawqciv bawqduq duq-anr nae Aqda Miqyaer-or laer shar-iq nga. Nar ngaq-euq pyurshuir jir nya laer lawr, ngar loq mya laer lawr, loq duidui mya laer shar-iq. Nar aerkhawf ni khoerngae nan yamq mae nae awr jeq งานศพ laer javlar aqyuif aqnyir ba gawqjawq bae nae ya le dav-awr lawr, Kalizaq mur bae nae lawr, nar le dav nar ngaq meuq-awr nae ngaq ghoe ghartu lar. Nar sardar ghartu bifnaeq laf-awr lawr, nar ngar tiqpov daer tawv laer noeqdov lar nya. Or ngaq nae shar-euq guiqlanq shardawq teu Miqyaer narhaq luf nga laer lawr. Nar ngar or laqkhaq caer nya. Ghawqmyani nmr maqngeur-a lawr. Aerkhawf ni laqkhaq caer jeq jeq khoer pyurshuir ya-euq baqda mirnae maqngeur nya. Aerkhawf ni ngaq nae shar-eu gar Aqda Miqyaer narhaq luf nga laer tmq laqkhaq caer-awr lawr, nar uqkeuv le nar guiqlanq shar siq nga lawr, guiqlanq huiqma guiqlanq huiqma laer lawr. Nawr ngaq guiqlanq shardawq narhaq naeqlaf mirnae laer lawr. Nar teumirnae ngar naeq nya aqyuif aqnyir-awr, Aqda Miqyaer teu aqdui ha guiqlanq shar teu yawhuiq garkawv taef shar shar-aer, yawhuiq deuq taef maqbi shar mawf nga, shar nya mae de-ar lawr. Yawnyir yawtawv teu tiqjeq deuq khawf ni guiqlanq shar nya nga. Yawmyaq pov lar aqdui ha mrmyawq tiqjeq paq yur nae teu lawr, gharduq-aer taq gar nae aqgeu deuq-ir byov nga laer povpov can nya mae lawr. Teu khawf ni Aqda Miqyaer bae shar nya, aqgeu tuq yur taq nya Aqda Miqyaer-or laer lawr. Nar tiqpov navnav yaqjov-aer nya nga aqyuif aqnyir ngaq lof ghae nar de. Pyur baf gharduq tuvtaeq taq nae lawr, lafkeuv kaqcaer baw jir tuvtaeq taq nae lawr. Aer ngaq pyur baf gharduq ir-aq laer heu laer povpov can lawr. Povsaef le taq nae-euq nuima povpaer nae-euq aqlaf laer aqjeq yur nae canr nya laer haw ngae gharduq tuvtaeq taq nae can lawr. Teulof ghae nya aqyuif aqnyir-awr, nawr ghae haw maqlor. Nuima paerpaer pov duidui lawr, yawqha ngeur baq yawqha tuvtaeq taq nae aqlaf bae nae nar saqsaq ngae nar or-aq gar tuvtaeq taq nae jav lawr nga-awr, irbyov maqngeur nga. Nar teumirnae, teu khawf ni Aqda Miqyaer bae nae guiqlanq shar-awq-awr lawr. Naqler nae, naqler nae aqdui ha banq gha luf khoer lawr. bi naqler mawf nya, Maqli-anr nae maqta bae nae bi noeqkeuv mawf nya-ar lawr. Maqli ghaq nar beu aqda Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi jawr nae Miqyaer dawq narhaq luf-eu, armaf maqta nar byawq gha-aer jeq mae lawr. Dzaq-eu jeq laeqhmq lof mae lawr laer suqsaq suqsar-eu, Sanqpaq Yeqsur jawr-ir ngaq teu, teu ngaq nyir teu ghaq bae nae-euq aqyawf-anr maeqkhaer khaer nae ngaq bi cawba lar shir laer lawr. Suqsaq suqsaq lawr. Nar Maqli ghaq nar ur ciqcur sar nyi jawr nae Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae taeq ni jawr taf nae laqkhaq caer caer jawr lawr. Teu-aer geufmawf ma yaqnyir-awr gardzaq garkawv teu keuvle ngae lawr. Maqli lof bi ghae mawf nya. Maqta maqmuiq-a laer aer geuf maqngeur de-ar lawr. Aerkhawf ni aqyawfmaf pov aqdui-aq maqta pyeuf lof-a yaqnyir-awr. Suqsaq suqsaq lawr gardzaq garkawv tiqjeq keuvle nar, pyur bafdav-ir, pyur baf ya bafdav-ir mae-aq ler heu. Yawqha-euq yasiq tsawrganr nae lawr yawqha nuinoeq nae, or ngar heulof ya dzaq mae, heulof ya dzaq mae. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae maqjanr pyeufle nya ngae-aq, Aqda Miqyaer-or laer aerlar mae nar arsaq saqler ngae-aq, Aqda Miqyaer tawr maqgeuf mawf-a yaqnyir-awr. Aqdui-aq tiqjeqpaq mr ngae nae lawr Aqda Miqyaer bae naqpav tiv bi dzawr mawf-a. Or Aqda Miqyaer-anr ngar haeq heujeq mr laer ghae ma nawr aqjox noeq nya laer lawr. Nawr maeqter mr dzer nae Aqda Miqyaer bae sharlar maqngeur. Nawr maqmr-ir mirnae Aqda Miqyaer bae bi shar mawf-a. Arlawr yawmyaq pov aqdui-aq teulof ghae lof lar, teulof ghae lar mae aqdui-aq daefzir bae lawr. Teulof ghae lar mae teumirnae, Miqyaer bae nae yawkhav khav-aer yaghoe-a lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae nae maeqnaeq laf. Yawbeu beu-aer jawr laer lawr. Aqjeq mirnga aernar, aqyawf kakhof le laer oe, jaqpyuq ni oe laer taq smrkhoeq tanr dzoe lof-aer. Smrkhoeq tanr dzoe dav aqdui ha siqnya siqnya jawr ngae maqlar-eu yaqnyir-awr lawr. Aqyawf aqdui ha yufkhav nae maqngeur nar khawf ni aqdui ha yawqgar yawqjawr ngae aqdui ha irkanr mae nae khoeq ler mae lawr. Sanqpaq Yeqsur teulof oe aertaq, aer-awr Sanqpaq Yeqsur-aq hoeq le laer maqnga daef, aqdui ha pyurshuir myawqganq hoeq geuf le laer maqnga. Aqyawf jan tsawrhaq deuq bae nae yurkhof le-eu kakhof jeq biza mq khoertav bijawr le-eu lawr. Teumirnae aqdui ha tiqpeu daer khawf ni bijawr-ir paq maqghae-a arlawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq jar jiv jiv-eu lawr yaqnyir-awr. Teumirnae yawqghaq navluf bae nae ghaq parbi naeq mawf nya. Jaceuq sanqbof deuq-anr teu yawdui marmuiq nya arlawr. Yawshuif shuif laer guiqlanq aqjox-aer shar la laer khawf ni maqshar nya nya laer nar khawf ni gharduq aertaq mae arlawr. Nar yaerbof yawshawr yaerbof-eu nar aqdui ha gui ngae lawr yaqnyir-awr. Aqdui ha dawq, aqdui ha dawq ngaeqngaeq luf-eu lof dur mirnae arlawr, ghovshaw lar tawv laer yawawq nya arlawr. Yaerbof yawoer nar yawyaq yaq lar civ ghae arlawr. Aerkhawf ni ghovshaw lar mae aryaq yuf nya lawr. Aerkhawf ni heu nar, aqdui ha dawq lof ngaeqngaeq jawr lo lawr. Aqdui ha bae nae ngaeqnaeq laf nya-awr, Miqyaer aqdui ha nae dawqpae taeq ni jawr-a laer aer heu, haeqgar yaerbof yaerdawq bae nae aer geufmawf mae. Aqmyanluf aqdui ha bafbaf maqcan nga laer aqdui ha jar jiv jiv anr taq-euq nar lawr yaqnyir-awr, nuinoeq lafkhoer anr nuima lafkhoer gan anr taq nar, cavtawv laer noeqdov lar arlawr. Gardzaq garkawv keuvlar ngae arlawr. Nar aqshoe aqnyir tiq ghaq aer-a arlawr, awrjeq aqkaq sanqbof maqgui nya nya, aqkaq sanqbof maqngaeq nya nya, maqngeur nar khawf ni maqgui nya nya laer aer jeq arlawr. Haeq teudmq lawr yaqnyir-awr, yaerdawq khawqnymr lafkhoer anqluf ma de arlawr. Teudmq nar, khawqgmr sanqbof jawrdmq laer nga arlawr. Aqbaq saqdaq jawr-eu aqkaq sanqbof gui nya larni heudmq lafkhoer, heudmq gui jir ngae, heudmq gui jir ngae aqdui ha aqkaq sanqbof siqnya lar mae arlawr. Heudmq lafkhoer aqjeq jeq-anr nga nar, aqbaq saqdaq laer anr arlawr. Terbaq aqma aqda yarngae ir, aqda aqnymq bo ir laer lawqmawr ngaq bawq law caev byov shaw laer khawf lawr. Yawawq laer aqdui ha aqkaqzaq nar jeq arlawr. Aqkaqzaq heu aqnymr nar aqdui ha sanqbof javlar dzeur nga lawr. Aqcawq-euq haw tiqdmq maqpar pyeuf mae de arlawr. Aqkaqzaq lawr iqnan huiqdav lar lof-aq aqjeq mirnga nar Miqyaer aqdui ha bae nae dawqpae taeq ni jawr nae sheuqghae luf mirnae lawr. Yawqha-euq sanqbof awq ni javlar arlawr. Khoerngae ba nar aqkaqzaq nar aqcawq nae haw teqduq pyeuf nga. Yasiq tsawrganr maqanr teudeuq-aq laer lawr. Gawqjawq gawqdur jawr nae-euq yawflaf ni ghae laer lawr. Tiqjeq maqmr maqsar nya laer lawr. Aerkhawf ni maqngeur-a. Iqnan aqyawf ha aqkaqzaq bae nae zanqler duidui luf mae arlawr. Aqjeq mirnga aernar, aqkaqzaq nya mirnae maqngeur yaqnyir-awr. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer bae nae ghoe mirnae lawr. Maeqbawq gur mirnae aqda Miqyaer aqdui ha cawba luf-a. Pardmq teudmq yaerdawq khawqnymr bae nae zeur le nya mae de arlawr. Nar, aqnymr khawf ni maeqluf mae, aryuif maqli maeqluf mae arlawr. Haeqgar วันพฤหัส ngae nan aqyawf nanrghanr pawdzer aqyawf maeq mae de arlawr. Jawr mawf nar khawf ni aqyawf nae jawr nya taef-a arlawr. Nar nymrcif aryamq lafkhoer nar beu guiqlanq sharcaw-awr nae aqdui ha arsaq saq gar ir-anr ma arlawr. Aqjeq mirnga nar aryamq arcuiv ga ir nga de arlawr. Iqbax sharpyaeq ma arlawr. Gardzaq garkawv arcuiv jav nga. Aryuif tiq ghaq laer aerlaf nga yaqnyir-awr, yawqghaq navluf bi sharcaw mawf nya-awr, aqyawf naqbawr maqgaq muiqlar nya laer lawr. Aqlaer aqcawq dawq ngaeq ngae teu nar maqgaq muiqlar nya laer tuvlof aer nga. Nargar ngaq-euq gar mrcawq lawr, aqnyir paeq arlawr, aryuif paeq. Laqkhaq caer ngae taef maqngeur, laqkhaq maqcaer ngae khawf ni Miqyaer bae jaceuq jaceuq laqkhaq caer nya larni laer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof aer nga arlawr. Teumirnae ardanqbae kawv nar, aryuif burmui nae bi sharcaw nae aqdui irkanr jawr nae hawluf deuq laer tiqkawv lof sharcaw ma arlawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar ngar sharcaw nae saqsaq ma de arlawr. Ardanqbae kawv nar aryuif mur mae nar aryamq anaeq ma arlawr. Nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar ma-awr. Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-awr guiqlanq duidui mir-a. Nymr-anr yamq lafkhoer keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq heumya myavlof nawq-anr ga dzae ngaq ha daefzir lafkhoer nawr bifnaeq lar-euq mirnae, Miqyaer-or, haeq aqyuif heughaq-euq gharduq khawf nawq-anr aqlaf ur taq ma. Aqnymr Miqyaer-or, aqyawf uqduq mawq mawq-aer ya saqluf-eu mae. Miqyaer-or, heu aqyawf ya saqluf-eu heu, nuinoeq-aer nae oe-eu maqaer, maqyuf daef-aer nae oe-eu maqaer, aqjeq nae oe-eu maqkaq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae deuvtsaev jir jir ma. Miqyaer-or, nawr yawoe lavfav nargawr lavsaf taq-euq Miqyaer mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, ngamaf jan ma. Nawr lavsaf naeq mae laer nar guiqlanq heumya. Aqda-or, nawr lavsaf naeq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae sar ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, haeq gar ngaq-euq gar mrcawq, ngaq ha gar mrcawq aqnyir paeq-eu gharduq khawfni noeqmawr duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq nymr aqyawf laqkhaq maqtser nya-eu aryamq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr aqyawf pyeufluf jeq baenae nawr ghovshaw nya mae. Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf gharduq nuisar sanqpaq pyeufnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, aqyawf nawq-anr jaceuq-eu teu laqkhaq tser ngae taef maqngeur. Aqda Miqyaer-or, noeqtmq-eu jeq maqjav ngae maqaer, laqkhaq maqtser jeq maqjav ngae maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr bae jaceuq nyani nawr aqyawf nuima lafkhoer ngaeqghae naeqlaf. Miqyaer-or, nawr aqyawf nuima lafkhoer dzurnaq taq-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawr nuisar sanqpaq pyeufnaeq laf. Aqyawf-euq gardzaq garkawv irluf dzaelar lof javluf ngae tiqjawr, nawr nuima tsofngaer ni ghae-eu, nuima sharsuq ni ghae-eu nuima, laqkhaq tser-eu nuima, Aqda Miqyaer nuisar of nuima nawr bifnaeq laf lawr, nawr cawba naeqlaf. Aqyawf aqgeu jeq baenae yapuq yamawr lof-eu maqkaq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer baenae anaeq taq ma. Aqda Miqyaer-or, nymrcif aryamq lafkhoer nawr aryamq bifnaeq laf-awr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq baenae jarjeq jeq-eu aryamq bifnaeq laf mirnae guiqlanq jaceuq duidui ma. Aqda Miqyaer-or, yawmyaq ghaq gar teu hawluf-eu yaerbof gui aryamq maqjav-eu, yaerbof yaerdawq narhaq-eu aryamq maqjav-eu yawmyaq ghaq jawrluf mae. Aqda Miqyaer-or, aerkhawfni Aqda Miqyaer-or, nawr aryamq bifnaeq laf mirnae haeq nymrcif ngaq ha gawr tu ya tiqkawv lof ya jawrlar ya sawrlar heu khawfni guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, nawr gar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav guiqlanq yawdzanr nawr bifnaeq lawr. Mqtav mirkhanq paw-anr nae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq nuisar of-eu jeq yawqyawq jir-eu navluf nawr bifnaeq laf, nawr lanqnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, gardzaq garkawv aqjeq baenae tanqpuq lof-eu maqkaq nawr cawba naeq laf. Nawr bi tanqpaef bi tanqpav nyani gharduq nawr ghaq bifnaeq laf, yasiq tsovganr bifnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, gov-eu gav-eu lafkhoer jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeq laf. Nawr jawr nae guv-eu jeq-anr bi ghaqler naeq laf. Aqda Miqyaer-or, nargawr narluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni naqbawr maqgaq lar-eu myavnuiv maqmawr shawr-eu Aqda Miqyaer-or, shaqyoeq shaqlaq nar yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, nawr lavsav taq naeq laf. Nawq-euq nuisar of-eu jeq bifnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer-eu jeq nawr bifnaeq laf. Jeq mir nga nar laqkhaq caer-eu jeq-aq, nargawr baenae lavsav taq nya-eu jeq mae. Aerkhawf laqkhaq caer-eu jeq khoer-aq Miqyaer-or, nawq-anr baenae jan-eu teu mae, nawq-anr siqduq-eu teu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawr yawqghaq navluf khoertav aqkaqzaq gharduq guiqlanq bifnaeq laf. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeq laf. Nawr ghawqshaq gaq naeq laf. Nymrcif aryamq lafkhoer khawfni Miqyaer-or, ya yufler ngae tiqjawr, nawq-euq bawkhanr lafkhoer lmrboq ni yufkhav nyani gharduq Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae nuisar sanqpaq bifnaeq laf. Aqda Miqyaer-or, nuisar of-eu jeq, nuishawq ya tur-awr nae ya mr ya shar-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer anaeq taq ma. Nawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav nawr cawba naeq laf, nawr hawpir naeq laf, nawr hawteq hawpir naeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, nymrcif nar aryamq jir nga de arlawq, nymrcif nar dawqcar narhaq-eu khawfni maqjav arlawq. Heugar tu arsaq saq ma de arlawq nar, nyataf jawr khawfni parjav mae de heulof lawr. Nar nishawq cif khawfni parjav mae de arlawq. Nar teumirnae nymrcif nar gar tu ngar arciv ngaeq mawf-eu jav nya lawr, aqnyir paeq nae aer-eu taq gar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv heu lawr. Ngar dzeurlaf ngae khawf heu Miqyaer ngaq bae yawdui mar maeqnaeq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq garkawv-awr jeq laqkhaq caer ngae taef-aer maqngeur lawr dov sor aerkhawf, noeqshaq lar ngae tiqjawr Miqyaer guiqlanq jaceuq nya heu. Ngar-awq ardanq bae ngae maqjaceuq nya. Nymq nar khoerngae navmaqtser jaceuq nya jeq lar ma. Aqjeq mirnae aernar Miqyaer ngaq bae cawba naeq mirnae lawr. Ngar garkawv yawdoer tiqghaq paq aernaeq-a laer ngae maqaer naeq ngae tov-aer nuima tiqjeq ghae lar mae-awq. Heughaq maqmuiq mir-a laer lawr. Aer-awr ngar haiq laer bi tae-aer heujeq khoerghaq aernaeq lar laer khoerghaq lawr. Maqngeur lawr ngar yasiq nya-eu maeqhu heu lawr. Ngar haiq laer sar-iq, Miqyaer-awr laer aqjeq pyeuflar khawf ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer. Nar heulof-aer ngae tiqjawr garkawv khoer yagaq ngae lawr, maqmuiq khoer yagaq ngae. Aqyawf aqnyir-awr jeq lawr, aqdui haiq laer gaqjuq 100% gaqjuq-ir 50 taef-aer jeq lar le. Nar 50 taef-aer jeq lar nae nar aqdui ha coq-ir khoer lawr, turlar khoer yawkawr nar, nuisar lawr uqtov ya mae maqaer nya paq-aer nar laqkhaq caer nya. Nar teumirnae-euq aqdui ha guiqlanq bi sar caw mawf mir-a laer mae-awr, aqdui ha bi sar caw taef maqngeur, aqdui ha yawqha sar caw taef maqngeur, aerkhawf aqdui ha ya mrjawr nga. Nar aqdui ha ngaeq-aer ardanq bae ngae maqjanr nya. Nar ngaeq-aer mrjawr ngaeq mrjawr ngaeq mrjawr nar ngaeq-aer janrnya-a mae. Yaerbof sanqbof guijaw lof lawr ardanq bae ngae maqgui nya maqnga laq. Nar aqdui ha ngaeq-aer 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 tiqnan sar tiqnan ngaeq-aer guijaw nar guinya lar lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jawr-eu heughawq heulof dur mae laer ghaq bif mawf mir-a arlawq yawqha navluf. Aqmeq arlawq, yawdui mar muiq mya de arlawq, nymrcif nar aqjeq aryamq nga aernar, yaerdawq jarjiv jiv-eu aryamq laer de arlawq. Marmar dir nar ngar tiq ghaq taef lar anr, aqyawf nyi-eu ngar tiq ghaq taef lar anr, aerlawq khawf ngar tiq ghaq taef lar anr nar, tsofngaer nyi tov tiqjeq ghae nya lawr, teumirnae ngaq cawq gheu nae lar anr-a lawr, teumirnae taq cawq geur-ir ngaq-euq. Aerkhawf ni heulof taef yamawr joer mae laer khawf ngar khawf ni maqaer de arlawq. Nymrcif nar aqyawf dan mirnae, heulof-aer tiqkawv lof ghaq yurgeuf ler ma laer kurcawq nae arlawq nar aqyawf khawf ni nuima keuv lafkhoer lar anr mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nar gardeuq jawr-eu วัยรุ่น deuq hawlof nga cawq khawf ni hawlof nga de arlawq nar, yawmyaq ghaq hawlof nga. Yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma arlawq, yaerbof dzawle nar, aqdui ha daefzir lafkhoer yawqha yawqha siqduq lar nya aqyuif aqnyir-awr. Aqdui ha aqsurghaq pyeuf-a laer aqdui ha yasiqduq nya. Teu maqsiqduq tsawrhaq ghawqshaq shaq yawghae arlawq, yawqha aqsurghaq pyeuf ler laer noeqnoeq jawr deuq ghawqshaq shaq-aer, yawqha aqsurghaq laer siqduq mawf nar, yaerbof dzawle-awq arlawq, siqduq mawf nar Miqyaer lafkhoer nawr-aq Miqyaer-euq zaq nga laer yasiqduq mae, marmar dir Miqyaer nawq ngaq-anr gaq nga laer yasiqduq mae arlawq. Teumirnae aqnymrcif gar teu yawmyaq ghaq Miqyaer bosav de uqcif yawmuiq laer lawr, Miqyaer bosav lof laer yawmyaq ghaq aerlaf nga de arlawq, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq nawqha khoertav mqtav mirkhanq paw nae tiqbyan ni saevdav le-awq laer dawq ngaeqghae naeq ma de arlawq. Nymrcif nar gartu nae arsaq saq ma de arlawq. Miqyaer bosav de.